Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Brandon. Adi na kayat apadakamat ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasarita aken ayat. Barang makaipaay iti liwliwaken adal kadag iti naayat adumdumngeg. Numaminsan, narigat gayam no ayat laeng ti pagturayan. Gapo ta isupayan ti mangitunda iti pagbasulan. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Brandon dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Pare, agkasarmat gaya man ni Lisa. Uwan pare. Kaya't anyang ay, mapantayo ka di? Papan kayo lata pare, no kayat yo. Ha? Uy, abay, masakitan ka? Medyo pare. Ha? Agsyat naman kiti pare. Ay kadwa na. Angam, saan nga aging tumba Wen, awan ti pagdanagam. Amok a kontrolan ti panaginom ko. Nga oray nasaktanak iti kastaunay. Nay, anak, agkasarmat gaya man ni Lisa. Uwan nga rod tatang. Kunaklakit din no da kayo ti agkatuluyan. Day tama ti amok tatang. Angam, saan mat? Dagayam sa bali kayan ayat na. Nabayag kayo ka din ang nagwin naswas? Uwan tatang. Ay, yan. Nabayag kayo ang nagayan ayat. Iso ati amaw kat da kayo ti agkatuluyan. Saan na bali tatang? Uray ta sana siya tinagbasol. Isu tinakiwin naswas kanyak. Tatang. Di ka matimay idikasar ko, Brandon. Pasensya kan, Lisa. At ngamin tinaramid ko. Lisa, isu asa anak-anak ka umay. Maawatan ka. Ngam sapay lang kumata di nakagura. Saan? Apay kumangay akagura ka. Agyaman na, Brandon. Uray di mo ibaga, amok anasakitan ka iti panag-break yo ka ni Lisa. Namdi ka unay agladingit. Panunutom laangan, asaan ada kayo tinaituding para iti tunggal maysa. Uwan, Estela. Ngamjak lang amin kayat nga makadlaw. Sa nabali, tain inut matkit diyan naawat konti amin. Nasayaat mo't no kasta. No apay ngamin nag-break kayo. Ay, jak mo, Estela. Ngamkas iti kanayon ko nga ibaga. Sa nabali, tasaan na siya tinagkamali. Ha? Katwan mat. Wan mo't ket di Ngam ne. Agsapol kamot ngaminan iti balasang. Tapno makaasawa kan. Ha? Dayta ka tagsin na ay kamanan, Brandon. Sa nabalin, Stella. Uray aglaklakayak siguro na baro. Tapno awan ti parikot. Anya? Nilita, tunggal makita ka. Nakadkadlaw nga danadagsan aparikot mo. Brandon. Apay, adda ka di parikot mo? Adda nga rod. Anya day ta? Amom, idi pa'y laang. Saan kami nga kinkin naawatan iti asawag? Anya? Iso day ta tidakpal aparikot ko. Jak amunuan niya ti aramidak. Kaano pa yan ang rugi day ta? Ay, jakon malagip. 5 miis ti pan nakilangan ti asawa kanyak. Saan pa yan nga gawawin no daduma? Di na pampanunutan nga adda anak mi nga gururay kan kwa na. Ay, unay matan ti asawam. Sakit ti ulo nga rod, pare.
Ala, urnuson yu ti amin, ninita. Takaasim ti anak yu, no kumarkaro day ta sitwasyon nyo. Kumusta kan, Brandon? Ha? Sika maggayam, Lisa. Wan, napanak nagpalingke. Apay, nalipatan na ka din? Ah? Saan, Lisa? Ad-ad na ngamin napimintas ka. Agyaman na. Kat, kumusta kan? Ah? Nasaya at natamat, Lisa. Katsika, kumusta kan? Apay adi mo kakuyog ti asawam. Awan nila kay ko. Adda na panan na. Ngam no ti damdamagam ako musta at nasaya at lata. Kas makitak nga rod, Lisa. Una, takas taonay ti panangaywan kanyak ti asawa. Matkid di ah. Iso asi ka, mga asawa ka matan. Madanon to day ta, Lisa. Hay, anyan. Tila mapaspasamak matan dito'y lubong. Ne, apa yan pare? Kasano, nagulumat gaya man ti pamilya damari ni Nita. Kung kano nga rod pare. Naistorya na matlaan kanyak dayta. Tulungan ta ida, tapno maurnos na. Gayem tamat ida nga agasawa. Una, bareng makatulong tang agpaiso. Wen pare, makatulong ta. Babaan iti panang palagip ta kadakwada, iti rumbeng nga aramiden da. Sigurado ka kadi itirik ng kanyak, Brandon? Ninita. Ay ayatan, kan patpatgen ka unay-unay. Isu asapay la kuma, tadinak pagdua-duaan. Ngam amumat nga daanak iti anak. Idento tabaro ka. Saan ngong dasday ta rason, tapno di ka ayatan, ninita. Kan maysa, kunam, akanayon kayo nga agapa iti asawam. Kan kunampay, anabayag, adi nagaw-awid iti balayo. Wen, podo na ita. Kas lang arod nalipatan nan nga adda pamilyana. Sana balay ninita. Tanong maayat nakmat, di ka pulos pasakitan. Jak to aramidan, tikas iti inaramid ti asawam. Nangagkaw ti sayang gusang may papankan ka, Brandon. Anya sayang gusang, tatang? Ngadda ka no relasyon nyo kay ni Ninita. Apay, Brandon, may ibusan ka di iti babae, tapno ti adda asawa na ti inkaarmain. Saan mo, tatang? Ningarod ni Nita tinakarik na iti ayat. Ay na, kilo day ta pa nagpampanunot. Apay, kabaila masublatan ti asawa ti mismo akong parem. Nagsinadan, tatang. Isong awan nga ron ti parikot iti dayta. Sigurado ka nagsinadan? Wen, tatang. Saan pa'y kanong nga ron nagaw-awid ni Fred iti balayda? Wana, tada nga ron di na nagkinawatan. Ang patsek, ama urnos dan tumot lang ti amin. Iso adi ka kumamainayon ariribok kadakwada nga agasawa. Katwan mo't ngamin, tatang. Kasano nga ibagam, asaan, kat adda kakit nga ruden akarelasyon ni Ninita. No awan ka kuma, mabalin akasarita na ni Fred, itinalapat. Tapno agtipon damanain, angem saan tadakan anainayon aparikot da. Pare Brandon, sa pela kumata di ka masaksakitan iti daytoy nga ibagak. Anya dayta, pare? Namuak ngamin nga da relasyon nyo kay ni Ninita. No siya klamay sa, jak umanamong iti dayta. Gaputasan anasayat dayta nga aramiden nyo. Mangsapol ka langan iti balasang armam. Ngam, pare. Ni ngamin ni Nita tinakarik na iti ayat. Wan angam si aasawan. Ipagpagapum kumamot iti anak da. Pare. Saan ka lang agbalin anaragsak iti relasyon nyo? Gaputa saan anawaya ni Ninita. Kan may sa, aggagayim tayo. Agkukumpari tayo. Sana nasayat adenggan as ka mismo agayim ni Fred tinang sublat kini Ninita. Pare Jomar. Ay na, agpanunot ka man na naimbag. Panunutam dagito nga ibagbagak.
Saan akas karina day ta asinirek mo a relasyon, pare? Nasayaan mat na nagranata, Brandon. Apag iso, adata diti restaurant. Lisa, Ketsapay la ko ma. Tamayat ka makin in istorya kanya. katuna. Kumusta ka tan, Brandon? Nasayaat matlata. Ngam, pudno ka di tinadamag ko? Anak relasyon ka iti addaan asawa? Ha? Saan nga iti pan nakibiyang? Ngam kayat ka lang apalagipan kasmay sa apagayam. Lisa, No pudno man day ta nadamag ko. Sapay ko mataag panunot ka. Ngamin, baro ka. Tirumbang apakirelasyon ket tay awan asawa na. Tapno saan nyo nga ilumlumang ti relasyon nyo. sino tinakaamuam iti dayta? Saanan anas kan nga ibagak na sino? Ngam sapay ko man. Tadi ka gumura iti dayto nga imbagak, ha? Saan, Lisa? Nasayat nga ron no kasta. Ibagbagak lang dayto eh. Tadyak kayat ama ipada ka iti daduma. Ama ilaw ang iti addaan asawa. Masurunak iti dayjay Alisa, pare. Ay, agayat sa pailaang kanyak. Iso apakibibyangan na pailaang tibiyag ko. Apa yan, pare? Ay, kasano? Naranak idi na minsan ni Jesentro. Nagrana kami iti may sa restaurant. Kunana nga agistorya kami. Ang sabali mo't ibagbaga na. Anya nga minti magbaga na eh, ha? Ay, nadamag na kano nga adda ka relasyon ko nga adda asawa na. Kat binagaan nakit din nga agpanunutak kano na imbag. Kasla akit di ubing apang ibagbagaan na itikas jay. Sikamat. Gusto lang matimbaga na. Kan may sa, panangisakit na mat siguro dahi dyan yung magbaga na. Sikamat, pare. Ay, Jack kayat tikas dyan yung bagbaga na. Ay sus ka, pare. Agpanunot kakit di. Amirisam ana imbag da kiti imbagbaga na. Gaputawan mo't ti amok adakas iti dahi dyan yung imbaga na. Estela, nasaya at mat. Tanakamakam ka. Ne, apa yan, Brandon? Kasla makaungat ka nakakita kanya. Saan matkit di asigat ikaungat ko, Estela? Asino nga, Rod? Dayjay agayim mo. Asino agayam ko? Kan apay ko ma? Asino pa'y kuma? Dayjay Alisa, ah. Ibagaman, adinan pakibibyangan tibiyag ko. Ha? At dalang arudon asawa na. Pakibyangan nakpailaan. Amangan mat no agayat pailaan kanyak. Iso apakibibyangan na ti amin nga ramidag. Anya ka di day nga ibagbagang Brandon. Di ka maawatan. Kasano? Kat ultimo pan nakirelasyon ko kat pakibyangan na. Akas laki din adda sakit tinakam na kanyak. No agayat pailaan kanyak, iso akas jay ti ipakpakita na. Basol na. Apay ngamin nga insukat nak. Brandon, awanan ti amok may papankada kayo ah. Ngam panagkunak, panangisakit na laang siguro, iso binagbagaan na ka. Nang runa ta, ni kanumat ngamin ninita, ti kaayan ayat mo. Onya? No agpaisuman bilang dayta, agpanunot ka ngamin. Gaputa saan ang maiparbeng dayta nga aramidam. Brandon, naamwak ti bagbagam, asyak ti nagbasol, iso asaan ta ang nagkatuluyan. Saan ka di ang nagsaritaan taan na imbag ti panagsinatan? Ibagbagam nga insukat ka iti sabali. Ngem sana pod na dayta. Gaputa nag-break tapay, sakbay anak ayan ayatak iti sabali. Lisa. Kan sakbay nga ibagam asyak tinagbasol. Panunutam kumamat no anya tinagbasulam ken nagkurangam kanyak. Kasano ngamin ajak maupay? Ket makitak mat nga awan planom amang ikalay sa kanyak. Imbagak pay kan ka, asikati kayat dagiti dadakkel ko apara kanyak. Ngam pulos, adi mo impakita akayat nak nga asawaan.
Jakmat kayat ngagpatingga talaang nga agayan ayat. Idi ko maimbagak akayat da kadag iti dadakkel ko. Nagplano ka kuman may papan kadata. So adi mo kumamit ipabasol amin kanyak ti panag-break ta. Lisa. Kano kunam nga agayatak pailaan kan ka. Iso abinagaan ka. Nagbidot ka. Kayat kalaa palagipan gaputa saan ama iparbang tar aramidam. Apay, di ka makonsensya nga damadadaal a pamilya gapukan ka? No ari-arikan. Mabalin kumapay nga urnusan da ninita ti relasyon da iti asawa na. Ngam impatangkan ni ninita ti desisyon na. Ama kisina iti asawa na gapukan ka. Huston, Lisa. Pangaasim. Apay, naragsak ka kadi iti daytang aramida? Umuna, agbasbasol ka, Brandon. May kadua, makadadaal ka iti pamilya. May katlo, si ka mismo ti mangibababa iti bagim. Kasla maibusan ka iti babae. Dakkel ti respeto dakan ka. Iso addi mo kumadadaalan dayta. Amon, pare Jumar, naamiris ko amin ng bagbagan ni Lisa. Kat, agpaiso amin ng bagbagana. Kat, anya ita? Nasakit, pare. Nagkurang akan ko na ini. Nagbutangak ngamin ito obligasyon. Iswadyak dinakdakamat ti panagsimpami. Kontento aklangan iti panagkuykuyog mi. Kat? Amumitan. Iso nga amumon ti aramidem. Nadaman pakarik nami ti ayat. Manyang iti plano iti relasyon nyo kinininita. Kasarita, pare. Tapos dan min ti relasyon mi. Kat dumawat ak matan iti pamakawan ni Fred. Nasayat mat, ta nakapagpanunot kan. Wan pare. Kat dakkel unay ti pagyamanak kan ni Lisa. Taga po kadag iti imbagbagana. Nalawlawagan ti panunot ko. Nakaamirisak ket nagwinnaswas kamin kinininita. Dakkel unay a pagyamanak iti apo, gapo ta natignay ti riknak. Babaan iti pamagbaga ni Lisa. Iti sana nagbayag, nagabrodak, gapo ta kayat ko ti mayadayo kinininita. Ket idi agangay, nadamag ko ana ornos damutlaangan nga agasawa ti pamilyada. Alakastan ket agyaman ak unay. Tuy pagayam mo, Brandon. Pagayam Brandon, agyaman ak iting kapanangibinglay iti pakasaritaam. Ket husto launay tinaibagam, anarigat no maminsan, no tilaeng ayat ti pagturayan. Gapo ta mabalin aday ta ti mangitunda, iti pakaisagmakam, ken pagbasulam. Ala, amumon pagayam ko. Bueno papagayam, inka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged iti tinagan a Brandon, adi na kayat apadakamat ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Sound effects, June Reb. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.